Bin, na de lèr, nout papa té i sov demoun navé poin ankor. Li oi moun navé poin, moun lé mizèr, tousala la poin la. Mé li atrap in ti zafèr, li trap, li donn. Ou trouv ke, si nou rovien pou zordi la, èske ou trouv ke la shanzé out vil, sa ou abit dedan ? Si la shanzé, koman ou trouv se lévolision la, la été fé ? Pou zordi ? Ah, parske avan, lété in pé pli sinp, mintnan, i devien konpliké. Oui, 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 koméla lé konpliké. Tout zafèr koméla lé konpliké. Dan tan lontan, ou oi sa, koméla lé spasé, lavé poin sa dan tan lontan. Lavé poin. Koméla lé pli konpliké. Èske ou pans ke, ou de tan out édikasion ke ou la u dan tan lontan, par rapor a koméla, banna i kri, marmay i ravaz, ravaz in ta, koman ou oi sa, ou ? Ah, dan tan lontan, nou té ravaz pa, nou. Dan tan lontan la, nout papa té sévèr, té sérié. Si la di aou konmsa, la donn aou, la di aou pou fé sa, la di aou fé sa la. Kan li ariv, li fé in kou d'zié konmsa, i fodra tousala lé fé. Tousala lé fé, si la pa fé. Bin, kan li gard aou in tour konmsa la, alé fé ali. Sansa ou koné kosa i vien dèrièr pou ou. Ébin, ou la u la pinision de grin d'sèl, ou ? É grin d'sèl, é grin filao, tousala la, ouais, té mèt aznou dsi avan tan lontan la. Non, té mèt anou azenou, mé té mèt pa grin d'sèl. Té mèt anou azenou, di ke ou la pa fé sa, bin, va pini aou. Va pini aou, oubien si néna in sorti pou fé la, i di aou, i pini aou, ou sort pa, é ou sar pa, ou arèt la mèm. É zot té sa dansé in pé, tousala, dan tan lontan ? Ah non. Dansé, ou koné koman nou té sa dansé ? Ah. Nout papa la, li té koné in ti pé bien li, ali. É dé bann moun kan té i marié dan tan lontan la. Ah. Bin, li té pas témoin. Ah. É li té fé dé mo dé kréol pou fé lo lèt dan demann mariaz la. Ah, dakor. Li té fé sa. Bin apré la, lo bann moun la, kan i ariv pou lo fi fiansé, lo bann pèrsone la, la, i invit ali. La, nou té gingn alé in ti pé plézir. Ah, dakor. Mé san koi, si ou oi, si li té pa invité la, i sar pa. Lavé in foi, ma fé di aou ankor. Lavé in foi, nou di, nou té invité, néna in kamarad, nou lavé kamarad dé bann fi. I di, té, i di, demann zot papa, demann zot momon. I di, nou sa in bal, i di, nout momon i sa amenn anou bal, i sava. I di, demann pou alé. Kan nou demann nout papa, nou demann ali, parske li té sévèr, té sérié. Nou demann ali, nou di ali konmsa, bin, papa, aswar nou néna kamarad, i di, va, nou sa o bal, son paran, i sava, va amenn anou. I di, ou té invité ? Ah. I di, mont ki out papié, ou té invité ? Mé i di, kan nou di non, la pa donn anou papié, mé kan la pa donn aou papié, ou pa invité, ou asiz dovan la port. Ah, dakor, dakor. Non, mé té sérié. Mé dan tan lontan, lo lèt la, lo lèt de demann la, ou la koni sa, ou la lèt de demann ? Mé si, moin la gingn demann mariaz, pa donn lèt mèm, moin. Ah. Alor, koman sa i pasé ? Bin oui, moin la bien vi, kan moin té koz avèk, sort avèk lo garson, bin, li la fé son demann, mi koné pa kisa la fé son demann, mé la pa mon papa la fé, in. Li la fé son demann, li la anvoyé, apré kan la arivé, moin la prézant mon papa, moin la di, bin, moin la trouv in garson, mé li la anvoy in demann pou moin. Li di la, li di, ti sa fiansé, toi la, alor ? Li di, ti koné so pèrsone la, toi ? Mi di, bin, li la koz avèk moin, bin, mi oi ali konmsa, mi koné ali. É apré, mon papa té koné in ti pé, mé li demann aou ésprè. Ah, li té koné in ti pé, li té di anou konmsa, li di, in zour, kan zot i pran zot ménaz, zot partikilié, gard bien avèk kisa zot sa tonbé. Li di, apré, in zour, la pa pou zot, kan zot fine pran zot partikilié, pou zot artourn dan son kaz. Li artourn pi, non ? Non, la di, kan ou fini alé, li artourn pi. Bin, moin, si moin la gingné, moin lo demann. Ah. Lo demann, kan i fé dé mo dé kréol dan in lèt, i anvoy la. Bin, dan lanvlop. Bin, sa, lé tradisionèlman, té intérésan, mi vé dir. Oui, té intérésan, mé koméla, i anvoy pi sa. Ah. Koméla, sa dirèk, sa dirèk. Bin, marié. É ou la marié, koman ou la marié ? Ou la fé gran mariaz, tousa ? Bin si, moin la fiansé, é 18 an, moin la fiansé, moin lavé 18 an, moin la fiansé, 1 an. 19 an, moin la marié, moin la fé mon gran mariaz, moin la marié légliz La Saline mèm. Bin. Ou la désann a pié mèm ? Non, se tan-la, lavé lo kar é transpor, mésyé, koman, Trobassin. Mésyé, koman, mésyé Théo Michel. Ouais, Théo Michel, oui. Bin, sa té amenn lo kar. Li té bien èk nout papa osi. Ah, dakor. Té gran kamarad. Sé li la fé lo transpor ? Bin, li la donn transpor pou, pardon, la donn transpor pou amené. Ouais. Mé ou la marié koi, sou Salvèrt ? Oui, Salvèrt, dovan la port mon papa. Ah. La fé gran mariaz mèm. Ah, té in fièrté pou li, sa ? Hein ? Té in fièrté pou li ? Bin, li té kontan. Ah. Li té kontan, li di konmsa, bin, son zanfan, li na zanfan, bin, li fé pa bès son shapo, li fé kontan, li fé lèv son shapo, li port ali, é sa. Ah. É la shans, bonèr, parske son zanfan, li fé le gran mariaz. Ah, dakor. Mé koman lété sal vèrt la ? Sa lété avèk de boi. Avèk de boi, ouais. Matsoka, ki parti rod matsoka ? Té pa matsoka la, not la, not té sa rod dé, té mont dan boi la, ou té sa rod dé shoz, boi akasia. Boi akasia, oui. Bin. Ah, sa lé lour, sa. Oh, li la parti té rod dé ti boi akasia, é apré té rod in pé zafèr la, koman sa di, pousé, boi banbou. Ah ouais, banbou. Tout sa la. Ah oui, oui. Apré té rod boi bann zafèr palmis la. Lo bann fèy la, ah ouais, tout sa la, la. Mé donk, la fé in gran mariaz, ba, la pousièr tout atèr, lété... Ah, la dans ziska gran matin. Ah. Ah, dakor, mé lété super, alor. Ah, bin, té bien. Ah, moin té bien kontan. Moin té bien kontan kan sa moin la fé. Moin la pa fé ont mon papa, moin té bien kontan. É ou trouv koméla, néna i fé ont ? Ah, koméla, la pi parèy. Ah. Ah, la pi parèy, la pi parèy. Koméla la, la vi koméla la, mi di aou, bann zenn fi koméla la, la vi koméla, moin isi, moin lavé fi, moin. Banna, bann garson la, i ariv dan nout baro, i vien trap lo fi, i donn zot loto, i sava, i di aou, talèr ma romèn, talèr li va rotourné, li va amni. Ah. Bin la, i pran, i sa kozé laba, é dan tan lontan, té pa sa, hein. Dan tan lontan, sé kout boi, i fout déor. Ah oui, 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 kout boi. É si la ariv omoin 6 èr, 6 èr é dmi, kont pa 6 èr, 5 èr é dmi, 6 èr, ou pankor rantré, bin, va mont in bout shomin, va alé rozoinn aou, va trouv aou, sa ou lé. Bin la, i sa rodé. Bin oui. Ah oui. Bin. Bin voilà, bin, mi romèrsi aou d'avoir kozé avèk moin. Bin oui. Alé, bin, à la prochaine, mèrsi. Bin, mèrsi osi, ou parèy.